Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, ni bula vinaka na cauravou, na goneyalewa. Ni sa bula vinaka ragone. Ni bula vinaka na dau vakamuria na noda gauna vakarautaki ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na program oqo e dau saravi tale ga na FBC TV, ka da vakavinavinaka kina vakalevu ni ra dau vakatama na veisureti, na ivakalesilesi, na dau ni veiqaravi, na veitabana duidui eso. Era dau sureti mai me ra dau mai talanoa, ra dau mai sauma tale ga na nomuni vakatataro na lewe ni vanua, ka da vakavinavinaka kina vakalevu ena yakavi edai se na noda gauna oqo, ni noda vulagi o Nai Talatala Malakai Tuikadavu mai na koronivuli ni veivakarautaki mai Moinase. Da vakavinavinaka kina vakalevu ni vakatama na veisureti ka keirau a veitalanoataka voli mai. Ka da sa na vakabula sara mada kina vei turaga Nai Talatala ena noda gauna oqo. Ni bula vinaka Nai Talatala. Bula vakalevu, ni bula Nimi. Bula na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, kemuni na gone ni vakarorogo tiko mai, ni sarava tale tiko ga mai na FBC TV ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu sara na nodaru veitalanoa ena noda gauna oqo ka ni Vakekeli. Vakabibi vei ira na dau vakamuria tiko na koronivuli qoka o Moinase. Vuqa tale ga era a bau siviraki mai ena koro qoka o Moinase. Ka levu na italanoa eda qai mai rogo talanoataka ga, vakabibi vei keimami na itaba na gauna qoka. Ia, era ivakadinadina bula tu eso ena veitabana duidui ka ra sa laki veiqaravi tu kina ena gauna qoka. Ni ra bau ta mai ka siviraki mai ena koro ko Moinase. Ni bau talanoa mada, sa bau vakavei tu o Moinase ena gauna qo. Vinaka vakalevu. Moinase Nimi na koro makawa. Dua vei ira na koronivuli makawa e Viti. O Moinase e tekivutaki ena 1923 ena vuli. Sa dina. Na nodra vakarautaki o ira na cauravou ena kena vulici na teitei, e. Ia, 1923 mai yacova na 2000, yabaki 2000. Sa dina. Sa vaka mai yabaki 2000 sa mai gogo o Moinase. Sa dina. Baleta ni sa mai malumalumu tale na cakacaka ni veiliutaki ena kena qaravi na koro. Vaka mai biu vakatikitiki na inaki ni koronivuli o Moinase, e. O Navuso Agriculture School o koya, kena inaki me vakavulici ira na gone me ra dau teitei. Ia, kila ni se donumaka na gauna ya. Io. A rogo cake mai na koronivuli qo, kena sitivikiti e kaukauwa sara. Sa dina. E kaukauwa na kena sitivikiti, na kena irogorogo, e. O ira na vuli teitei mai na gauna ya, ra gole ga mai, so ra mai recruit vua na ovisa. Ra mai recruit tale vua na sotia. Dua na wiliwili ni gone levu e sotia tiko qo, ovisa, o ira ra vuli mai Navuso. Sa dina. Qai vakasamataka toka, e cala toka na inaki ni agriculture school. Oti ya qai ra mai tauri vua na ovisa, vua na sotia, e. Dina. Koya e dua na vuna e laurai ni mai malumalumu kina vakalailai na kena inaki ni kena tauri o Moinase. Io, Navuso e voli. Oi. Ia, e voli o koya. E nona qele voli vakadua na Lotu Wesele. Sa dina. E dina ni nodratou qele tiko mai Navisere, Matanikutu. Ia, e volitaki, era volitaki na qele. Ia, e qai voli ena Lotu Wesele. Sa dina. E toro tiko na CSR i liu, ko na Central Sugar Refinery. Oti a qai volitaka vei Mister Scott, dua na kai valagi. Sa dina. A qai volitaka sara o koya na Lotu Wesele. E balebale sa vica vakataliga ni veivoli sa dodo e loma qori. Dina sara. Ia, sa qai mai toro Lotu Wesele. Ra veivoli kina na kai valagi na gauna. Ra veivoli tiko na kai valagi, qai dua tiko na kena inaki. Me ra vakarautaki o ira na gone ni Viti. Me rawa ni ra vaka, me ra sivi ira na gone ni Idia na teitei. Baleta ni raici tiko ni gauna ya, o ira kai Idia ra sivita sara na cakacaka ni teitei, e. Dina, dina. E vaka e inaki ca toka. Oi. E inaki toka ni veisisivi ca, e. Ya sa nodra rai na kai valagi na gauna ya. Tukutuku qo mai toro tiko ena kena ivola e tu. O inaki ni kena voli o Moinase me vakarautaki ira na gone me ra vuli teitei. Sa dina. Ia, koronivuli vuli teitei, yacana sara o Navuso Agriculture School na gauna ya. Da kila kece tu o NAS, e. Dina sara. Koronivuli rogo, koronivuli levu. Dau oso na gone e liu. Ia, dina sara. Ia. Ia, na kena mai cavuti toka qori na vosa gogo ena yabaki 2000. Kei na nomuni yabaki o ni sa Vakaraitaki kina vei kemuni mo ni sa na laki dabe toka mai Monise, ena kena taurivaki o Monise. Me yacova mai na itagede daru sa na vakarau tara yani qo na kena ulutaga levu. Ka inaki ni veitalanoa nikua. Ni bau talanoa mada na gauna ni qai ni kina ya. E sa vaka sara tu evei na itagede kei Monise ena gogo ni cavuta tiko ya? Ia, na noqu cavuta tiko na gogo, na gogo ka dina, e. Vei kedatou ni dua e cavuta na gogo, e sa gogo ka dina. Na kena rusa tu na bai, sa da raica ga na duru ni bai. Sa vakaraitaka sara vei keda, sa yabaki 60, sa 70, e. Sa dina. Na bai ni bulumakau sa dui tautau. Sa dina. Au yaco yani o yau na 2010 na vula o Seviteba. Sa dina. Ia na gogo se gogo mai na 2000. Qai drau vakasamataka. Viavia 10 toka na yabaki. E kalougata ni e mai veivuke na tabana ni vuli. Sa dina. Ko me qai veisosomitaki mai na gauna ya. Dabe rawa kina na Navuso Methodist High School. Ko sa cici tiko nikua na fomu 3 ki na 6, e. Mai sosomitaka na agriculture school ko sa mai davo ya. Ia. Niu yaco yani Navuso 2010 na vula o Seviteba. Tu vakaca sara tu ya na koro. Sa dina. Au sa mani dabe vakamalua, au vakaraica na vanua meu tekivu kina. Ka au sa qai raica rawa. A bula e tiko. Oi. Ia, baleta ni se tiko na vanua ni lobasucu. Dina ni sa ra lala tiko. Tiko na bai ni vuaka, tiko na bai ni toa. E lala tiko. E lala tiko. Na ka ga meu sa na saga me tawa. Me tawa, dina. E vaka ga sa tawa, ia sa bula tale. Sa dina sara. Ia. Sa dina. Ia sara na vanua au mu raica rawa o yau. E dina ni temaki au na rusa ni bai. Na rusa ni duru ni bai. Na tubua ni veicoco. Na veikau lelevu vaka na pasi ko na American tulip ko sa vakacaca tu qo vei keda. Dina, dina. E temaki au vakalailai na noqu vakavaka, e vakamalumalumutaki au na tubua tu ya. Ia na ka au qai raica rawa. Orait, ko na ka me bula kina ka qo se tiko. Se tiko, e? E tiko na vanua ni lobasucu, tiko na bai ni vuaka, e tiko na bai ni toa, e tu ko na ka levu sara na qele. Dina sara. Ko na ivurevure levu taudua va na vuravura qo. Koya sara na ka sa qai vakadeitaki au. Au tukuna, okay, toka mai keri, edai sa daru na qai sota. Sa dina. Koya sara na noqu meu tekivu, baleta niu raica rawa ni tiko na bula. Kevaka warai ni tiko na ka e, warai ke dua tani na veitalanoa. Totoka na itukutuku kei na ivakamacala, na italatala Malakai Tuikadavu, mai na koronivuli ni veivakarautaki, Navuso Methodist High School, kei na koro ko Moenase, me baleta na koronivuli ni vuli teitei. Vei kemuni na wekada na veiciqomi tiko mai, au dolava tu kina na talevoni na 3220900, 3220901. Ena 7732900 kei na 7732901. Rawa ni qiri mai ena vuku ni nomu vakatataro me baleta na veitalanoa ena noda gauna ni Vakekeli. Dua mada na noda cegu lekaleka. Ena noda gauna ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, saravi tale ga na FBC TV, vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na noda gauna oqo. Ka taleitaki ni kevaka o na gadreva mo na vakatataro ena naba ni talevoni kau sa ceuraka tiko ya, rawa ni na qiri mai kina. Cavuta ga mai na yacamu, na vanua o qiriqiri voli mai kina, kei na nomu vakatataro. Dua na wekadaru qo, turaga na italatala, daru na tara mada yani ena vuku ni nona vakatataro. Ni sa bula, na yacamuni, na vanua ni qiri tiko mai kina, kei na nomuni vakatataro. Dou bula vinaka, na ko e ciqo qo ya o Kaminieli ena Beitavo. O vakamalumalaka vakalevu vei turaga na italatala. Vakarogoca tiko na nona italanoa. O vakasamataka tiko ni ko suru tu na bai ki Jerusalemi. Sa ra nodra ruku mai na meca, qo sa mai qo e lesilesi ni Kalou. Tiko mai ni mai Ape, ni mai Persia, mai qo e vosa vua na Yalo Tabu. E bona mai, me vakatawani dina o koya na bai e dodonu me cire. E kudra ruku tale mai ke, e vola tamata vulagi me rau nodra mai basuraka na bai. Bai ka qori a nodrau. Dua qo a tu e dra cia ko sa mai lala tu, e dusitaki tolu tu na ka dua na gauna, mo muri caka butu, dra dusitaki tiko na turaga na italatala. Ia ori me kilai no a cava na ka mai kosuraka. Vakananumi ni vakalougatataki koya na Kalou, vana ya dusidusi sa mai vakanamata ke ka qori. Kena levu saka. Mala sara vakalevu na sema sara tiko mai Nabaitavo, turaga na italatala, Kaminieli mai Nabaitavo. Dua nomuni tukutuku me baleta na veika e ceuraka tiko mai. Ia sa vakamacalataki tu na veitokoni sa rogo tiko mai vei ira na noda. Mai jini tu ni kena qusi tu vakamalua na buno ena koro Moinese. Sa dina, sa dina. Na vakalevu turaga ni talatala ni o ni vakaraitaka tiko e koro o Moinese kei na veika e tiko i loma e rawa ni na kauta mai na bula. Dina mada ni sa lala tu, o ni sa qai cakacakataki kemuni ga ena veika oya. E dua qo ka ni vakaraitaka tiko na kena usutu duadua na qele. Bau kovuta toka mada e vica na kovukovu na wiliwili ni qele tauri Moinese tiko na gauna qo. Na vakalevu na qele mai Moinese e tamani qele vakaitamera. Sa dina. E rua tiko na qele rau kabi veitikivi toka. Dua o Navuso. Io. E 870 na eka. Sa dina. Vata kei na o Moinese e 160 na eka. Sa dina. E sosoqone vata na i. Sa qarauni o kila na kena levu. Tamani qele levu. Tamani qele. Au talanoataka tiko ratou vuka cena mai na ratou sece. Sa dina, sa dina. Na kena levu, e? Ia. Ia ni levu tu na qele. Qai lala tu e dua na ivalavala ca levu. Sa dina. Koya keitou sa cakacaka sara tiko ke vakaukauwa na vakalesilesi keitou na tiko ena gauna qo. Me keitou vakayagataka rawa na qele. Dina sara. Ia. Ia, turaga talatala. Na kena mai vakayagataki na qele. Kila ni qele e davo tu, ena davo tu ga. Ena qai malakati na tamata bula, na tamata yavala, me na qai yavalata na qele. Kei na nomuni mai tauyavutaki Moinese, mai na 2010 ni vakaraitaka tiko qori. Na lawa beka o ni veiruka tora me rawa ni na toso kina na cakacaka. Ni bau talanoa mada me rawa ni ra na rogoca na vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu na kena mai tekivu dua na ka e davo tu, kila ni me wari rawarawa, e? Dina. Tamani cakacaka levu. Kena sagai me vaqarai na ilavo. Baleta me cakacakataki. Ia, e dua na ka au sa qai mai raica rawa. Ni bibi vei au me duri tale na koronivuli. Ena kona na agriculture school, e? Ia, na baleta o ira na gone sa vakadikevi tiko mai ni o ira na gone, e levu na ka sa ra galeleta tiko nikua sa gole tani tiko mai kina nodra raica na ivurevure ko na qele. Sa dina. Ia, na vakadidike raraba sa caka tiko. Tauri mai vei ira na qase ni lotu. Raici tiko vei ira na itabagone sa ra tiko na gauna nikua. Ni levu vei ira sa biuta mai na nodra qele levu mai na koro. Dina. A ra qai mai cakacaka tu vua na tabana ni security qo e Suva. Ko na saga na ilavo totolo. E vica tiko na vuna, dua. O ira ra warai vulica na teitei. Era warai kila na vakayagataki qele. Era warai kila tale o ira ni teitei e ka vulici. Sa dina. E teitei tale e vurevure ni cakacaka. E? Kena vakaperitania beka, farming as a business. Mo teitei me vaka e dua na tamata cicivaki bisinisi na sitoa. Dina, dina sara. Cicivaki sitoa ni sulu. Mo raica vaya na teitei. Kena karua, farming as a source of employment. Mo raica o iko ni teitei e vurevure ni nomu cakacaka. Sa dina. Ko na ka qo, ko sa mai duri tale kina na Navuso Agriculture and Vocational Training Center. Sa dina. Sa tiko loma na vocational, qo na nodra vuli tara. Sa dina. Na carpentry and joinery. O ko na dau teitei qo. O na dau teitei. Me mai vulica o koya na tara nona vale kevaka sa lesu. Square-taki nona vale. Qo na veitalanoa qo Nimi. Ko na ka daru veitalanoataka tiko, ono sara tu a mai Navuso gauna qo. Sa dina, sa dina. Sa cici sara tu a mai Navuso gauna qo na vuli tara na teitei, susu manumanu, bisinisi. Curu mai loma na carpentry and joinery. Au tukuna tiko vaqo, ratou a vuli teitei qo, ratou a vulica tale o ratou na vuli tara vale. Tara vale. Sa sagai tiko e dua na gone me qai biuti Navuso, koya kua tale vaqara matai mai tara nona vale, nona were. Sa dina. O koya sara vakataki koya. Keitou na qai vakacurumi mai qo na vuli na mechanic. Sa tiko na neitou qasenivuli mechanic. Sa dina. O koya sa seresereka tiko qo na lori, na katavila, vakacobari ira tale, cici. Sa dina. Au sa tukuna tiko vei koya na qasenivuli mechanic, vakavulici ira na gone na mechanic na ka vakaviti. Tukuna vakavititaka vei ira na ka kece. Me rawa ni totolo nodra ciqociqo, totolo nodra seresere, e dina, totolo nodra vakacoba. E dina. E dua na vanua vou keitou sa gole toka kina. Sa dina. Ena neitou vakacokotaki ira sara na gone ena kila ka. ena kena iwalewale, skills, vata na technique ni teitei. Vakatale ga kina ni tou vakacokotaka na gauna oqo me kila sara o koya na tara na nona vale. Sereka tale na nona lori kevaka e mani ca, mani yacova sara vakatagedegede na nona vakalori. Sa dina, sa dina. Turaga talatala, daru taura tale mada na dua na wekadaru qo. Ni bula vinaka, na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina, na nomuni vakatataro. Ni bula vinaka, qo ga o Bale Lautoka. Vakatataro ga, kerea ni vakamacala tale ga, o cei o Moenase, se o cei o Navuso. Kena levu. Vinaka vakalevu na vakatataro mai Lautoka Bale, drau wasea rawa ya. O Moenase vata kei Navuso. Vinaka vakalevu Bale, dua na taro dina qori. O Moenase, e rau, e dua na tiki ni qele, rau kabi vata sara toka ga kei Navuso. Oi. Io, ni o kacivi tiko ga o Moenase, e rogo tiko Navuso. E rau veikabiti vinaka sara toka ga na qele, a toka na yacana qo, toka na yacana qo. Na vanua toka kina koronivuli o Moenase. Oi. Na vanua e caka tu kina na teitei o Susu Manumanu, o Navuso. Ia e tiko na qele, e 160 na eka, e yacana o Moenase. Ia, koya ga au tukuna tiko, e. E rau kabi, e rau tiko vata ga. E rau toka vata ga. E rau qele ruarua ni lotu. Qele voli vakadua, freehold. Koya ni o cavuti Navuso, cavuti Moenase. Sa dina. Ni o kaci mai Navuso, e rogo tiko yani o Moenase. Sa dina. Se o kaci mai ni Moenase, e rogo tiko yani Navuso. Rogo tiko Navuso. Sa koya beka na kena vakamacala. Vinaka vakalevu na itukutuku na italatala, na veika mai kacivaka na noda matanitu ena vuku ni tukutuku vakailavo me baleta na kena vakaqaqacotaki na teitei, e. Kila ni daru na qai tara yani ena dua na gauna lekaleka qoka, me vaka ni sa veitobu koso toka gauna na kena iwasewase ni veitalanoa qoka. Vei kemuni na vakamuri toka mai na noda gauna ni veitalanoa ena Vakekeli, 3220900, 3220901. Rawa ni na qiriqiri mai kina na nomu vakatataro, dua mada na noda cegu lekaleka. Ia na noda gauna ni Vakekeli ena Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, saravi tale ga na FBC TV, da vakavinavinaka na italatala Malakai Tuikadavu, na iliuliu ni koro ko Moenase, ena nona vulagi tiko vei keda ka rawa ni na mai talanoa tiko me baleta na veika eso sa qaravi tiko mai Moenase ena gauna sara ga qoka. Au vakuria tale mada ga na noqu vakatataro tiko me baleta na vakanananu ni matanitu ena kena vaqaqacotaki na teitei kei na kena sa tekivutaki me ra sa vuli na gone. Bau vakavei o Moenase, bau tu tale ga na nona ituvatuva e rawa ni rau na veiraurau kei na veika sa lavaka na noda matanitu levu ena gauna qoka. Vinaka vakalevu Nimi, na ituvatuva mai Moenase rau sa cicivaka sara tu ga na ka e vinakata na matanitu. Sa dina. Vinakata tiko na matanitu me ra vakavulici na gone me ra lesu na koro. Oya na ka au taura rawa tiko. E salavata sara tiko ga qo kei na ka e cici tiko kina o Moenase. Sa dina. O Moenase, keitou mai vakarautaki ira ena loma ni tolu na yabaki. Ni oti na tolu na yabaki qo, na gone qo me ra lesu kece na koro. Sa dina. Lesu kece na koro. Baleta na veivuke e tokoni ira kina na lotu, na veitokoni tale ga kina vei ira na matanitu, e yaco sara vei ira na koro. Na ka vinaka tiko kina o Navuso na gauna qo, ra mai vuli na gone, sa ra raica tiko na dairy, na vanua ni lobasucu. Sa ra raica tiko na beef, sa keitou cakava tale tiko ga beef farming. Sa dina. Ra raica tiko ira na piggery, se na vanua ni susu vuaka. Sa ra tiko na vanua ni susu toa. Sa dina. Tiko na vanua ni tei kakana draudrau. Tiko na vanua ni tei uvi, na kena tei. Dua na ka e matalia sara tiko vei au na gauna qo. Ni so na gone, so na ka qo sa ra sega tiko ni kila. E dina sara. E qo dua na ka me vakidamataka va na vanua o Viti. Me da sa vakabibitaka na nodra vakayagataka na gone na nodra ivurevure. Ia me ra mai vulica na kena vakayagataki. Sa dina. E au, e yabaki sa oti, dua na gone e tarogi au, talatala, e tei vakacava na dalo? Au vaka, i tagane, kevaka o sa sega ni kila na tei dalo, sa dua na tamani cegu taro levu sa tiko vei au na kavica ni tabatamata na qai muri mai. Isa. Baleta sa tekivu basika mai vei iko na vakatataro ni dua na ka rawarawa sara ga dodonu me tei, ia kemu kakana, e? Dina. Ia, ia, sa via tukuna tiko vei keda. Vakauasivi tale ga na matanitu, me sa na vakabibitaki. Sega na vosa wale ga. Dina sara. Sega na ituvatuva ga volai va na pepa. Sa toreci ira sara ga na tamata me sa ra bunoca na ka qo. Buno sara. Buno sara. Cavu ikalawa, e? E, cavu ikalawa me ra yadravi, me ra cakava, me ra kila, e? E, turaga talatala, daru takoso mada na wekadaru qo. Na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina kei na nomuni vakatataro. Bula maleka na wekaqu. E, au dua na turaga ni Lomaivuna, Mataboko na yacaqu, Lekini Vasiwai. Au veiqiri tale tiko kina qo e daku ni koro. Pasifika, 85 na maile, loma ni veikau. Au vakamalemale vakalevu ka mai ko talatala. Na mata ni Kalou, sa dina sara na nomu vosa. E walu na tamata e qo sa mai tu ka qo, 25 na maile mai Gaunisalevu na Queen Savu, e mai tu qo loma ni vanua, mai teitei tu qo e dua na vanua. E daku ni koro. Sa dua na ka noqu vakamalemale vakalevu kemuni talatala. Nomuni sa dolava na mata ni tamata kece, vakabibi vei keda na tagane. Na imatai ni vunau levu a soli ga, soli ga vei keda. Mai na buno ni yadremu, mo kania kina na kemu. Qo ga Lekini Vasiwai. Maleka saka vakalevu. Vinaka vakalevu sara Lekini na cau tiko mai na noda gauna qo, ka turaga talatala, me baleta na itukutuku ya. Ia, au sa kila ni tukutuku qo, o ira na dauteitei ena kinita na lomadra. E dina. Na yavalati ira, e. Baleta ni sa da raica tiko qo sa levu na tamata gogo sa tasusugi tiko. Ena ivakamacala maqosa, ia e lailai sara na ka dina e tawa tiko e loma. Sa dina. Koya au tukuna tiko. Sa yaga me da terenitaki ira na noda gone. Baleta noda ivurevure e levu tiko. E levu tu, sa dau kena vosavosataki mai na koro, era dua na koya na veidravo va nodatou qele. E veigasau, e. Ia, baleta tiko ni na gone sa vakamatautaki me susu vagogo. E dua na ka na kauta mai na dravudravua na vanua. Veitalia levu ni maqosa ni tuvatuva da cakava. Io. Da warai terenitaka na tamata me terenitaki o koya ena sala me rawata kina na nona bula. Ia na tamata ya na raici koya ena tubu vakalevu na basulawa, na nona vakasaqara na sala malumu, malumu ga e muri tiko. Dina. Au sa vakabibitaka tiko, au sa vakaraitaka na bose o Viti. Na vuli mai Navuso ena sega ni veisau. Sa dina. Na vuli mai Navuso me vakarautaki ira. Baleta tale ga na inaki e soli kina, voli kina o Navuso, me Navuso, Navuso. Ia, me vakarautaki ira na gone me ra mai rawata na kila ka vakateitei. Oti ya ra lesu na koro, ra lai vakacokotaka nodra qele. Dina. Ra teivaka nodra qele. Era kila na kena icakacaka, ra kila na maroroi na kena ilavo, ra kila na wasa qo, wasa qo. Ya na ka keitou sa cakava sara tu ga qo Navuso. Sa dina, turaga talatala, dua tale mada na wekadaru qo. Ni bula vinaka kemuni, na yacamuni kei na nomuni vakatataro. Ia, rairai se bera ni vakarau na wekada ya ena nona vakatataro ena noda gauna qoka. Me baleta na veitalanoa ena vuku ni koro ko Moinese kei na kena veiqaravi. Ia, e dua na nomuni vakamacala qori a qai veiwalitaki vei au me baleta e rua na cauravou. Rau a were tiko beka, sa qai tavaki rau e dua na burenivi. Rau qai via cici lesu mai, o ni qai vakatalai rau me rau vara tani na vi. Dua mada nomuni tukutuku na tikina ya. Ia. Ena vuku ni kena terenitaki na yalo me kaukauwa tiko. Ia, sa dina sara. Au rai toka dua na siga rau sa qai mai tekivu, ratou na yabaki rua qo. O ratou sa yabaki rua tiko qo. Rau sa veibilibili. Dua e liu tiko, dua e muri tiko, ni sa tata tiko yani koya tiko e liu, sa vuka mai e vica na vi, sa toka yani o koya toka e muri. Dala ga kubu na vi. Sa dina. Ia, ia o koya tiko e liu, sa volekati koya sara mai na vi. Ia, gauna ga leve kea o koya tiko e liu, mani leve tale o koya soli tukutuku tiko mai muri. Au sa qai tukuna vei rau, na vuce ena oti. Sa dina. Na mosi ena oti. Na darama ni vanua toka kina na vi qori, koto mai vei kemudrau na mamau. Sa dina. E dua na vosa tukuna vei rau, e. Ena vuce, ena vutu. Ia ni sa darama ko na vanua toka kina na burevi qori, rau na cavuta kina e tolu se va na buka tavioka, na vakamamautaki kemudrau. Warai mamau na vi, drau mamau kemudrau. Sa dina. Vinaka vakalevu sara na itukutuku rogorogo vinaka. E saluwaki ni veitalanoa ena noda gauna oqo ka ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, saravi tale tiko ga ena FBC TV, me baleta na koronivuli ko Moenese, se na koronivuli ko Navuso, mai na koro ko Moenese. Ia, dou ka bibi turaga na italatala na kena mai cicivaki e dua na itikotiko. Vakabibi, e rawa ni ra na kila na iliuliu ni vanua era vakarorogo tiko mai. Ni o ni mai dabe toka i Moenese qo, ni iliuliu sara tiko ga ni koro. Na veitalaki ni lotu, me vaka ni qele ni lotu. Vei ira na veiqaravi eso vei ira e vakalesilesi ni matanitu ena vuku ni veikacivi. Na nomuni qai saga e dua na gaunisala mo ni vakaveiwekanitaka ni saumi vakailavo vakamatanitu kei na nona mai veiqaravi ena koro ni lotu. Na cava na nomuni tukutuku se na nomuni lawa beka o ni viria me baleta na koro ko Moenese? Vinaka vakalevu ni na dua na taro dina qori. Na veiliutaki e dua na ka levu. Dina. Veiliutaki ena sega wale ga ni o tiko e liu. Na veiliutaki e dau tu na kena vosa vakaperitania, Good quality leadership is not in the front. E? Not only in the front, in the middle and at the back. Baleta na veiliutaki vinaka, koya e rawata me tu mai liu, tu e loma, tu sara mai muri. Sa dina. Mai Navuso, na samusamu vana vica au liutaka sara o au. Sa dina. Me ra liutaki na gone kei na kena samuti na nodra project na cava. Sa dina. Ya e dua na ka bibi. Baleta kevaka da na vosa tiko, na rawa ni dravudravua na toso. Kevaka da vakaraitaka, ena qai kacabote. Era kila toka na gone, o noda iliuliu toka liu. E? Au vakabauta tiko, ya na ka sa da kila kece tu o keda. Keda kece na veiliutaki da kila tu. Ia levu na gauna, tou vakatalaki iratou na bulumakau me ratou kana ni vana vica, o tou riba tale sara dua. Dina, dina. E, tou vakalaboci iratou vana barisavu. Tou tu tale dua na vanua. Ni da terenitaki ira na itabagone na ka21 ni senitiuri qo. Sa na yaga vei keda da veiliutaki me da liu sara tu ya na noda vakaraitaka, e. Ta samusamu vata kei ira, teitei vata kei ira, ta yadravi ira na kena vakayagataki na gauna. Ta vakayadrati ira na kena gauna donu, ta tukuna vei ira qo me kua, kevaka sega o sa na lako nomudou. Rau veicalati qo kei na koronivuli qo. Mai Moinase, au vakacegua vakadua na gunu yaqona na tabavako. Ni yabaki ni bula ni recruit mai na yabaki 18 kei na 28. Sa ta kila kece tiko. Sa gunu yaqona ga vakalevu, sa na ori macaka maleka na teitei. Sa na cala na ituvatuva na siga. Na cala tuvatuva. So e rawata. So e vakacala tu ya. Ia eso, koya gogo na nodra uto kei na nodra yate, sa kua sara ni tou vakabibitaka vei ira, e? Vinaka vakalevu turaga talatala, vei tou mai koso gauna, vinaka vakalevu na itukutuku ena noda gauna ni Vakekeli. Dua mada na noda cegu lekaleka. Ena noda gauna ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Saravi tale tu ga na FBC TV. Vakavinavinakataki na itukutuku eda rogoca rawa tiko me baleta na bula ni veiliutaki, na veiliutaki e sega ni ka rawarawa, se ka me tokari wale tu ga, e matanataki. Ka da vakavinavinakataka vakalevu ni dua na kena ivakadinadina bula na italatala Malakai Tuikadavu, na iliuliu ni koro ko Moinase, koronivuli na Moinase Agriculture kei na Vocational Training Centre, ka vaka tale ga kina na Navuso Methodist High School. Da vakavinavinaka kina vakalevu me baleta na nona mai vakamacala tiko vei keda ena noda gauna qoka. Turaga na italatala, da tara mada yani na koronivuli qoka, Navuso Methodist High School. Ni veivakadeitaki mada na gauna, na yabaki cava e mai tekivu kina, kei na kena itekitekivu me yacova tiko mai na gauna qo. Vinaka vakalevu. Neimami na koronivuli o Navuso Methodist High School mai tekivu na 2004. 2004. Ia, ya na gauna sa mai malumalumu kina na cici ni agriculture. Sa qai gole na lotu vua na tabana ni vuli me rawa ni laveta cake tiko ga na kena cici tiko vakakoronivuli, vaka institution o Navuso. Au vakavinavinaka tiko kina na rai ya na gauna ya. Baleta ke a sega beka na tabana ni vuli, ke sa na viavia davo sara ga vakadua o Navuso ena vakasama ni vuli. Sa na rawa ni ra mai tawana tu beka ga o ira na vakatubu kina na gauna ya me ra mai tawana tu beka ga na qele. Ia, o nona mai curu tabana ni vuli me laveta cake me high school. Sa vakacagau tale tu ga nikua na koronivuli qo, na Methodist High School, e? Navuso Methodist High School, mai na fomu 3 ki na 6. A curu i bure, koronivuli curu i bure, vata kei RKS ga, QVS. Ui. Na drill vata ga e caka siga macala na drill, e rairai. Keitou na veicalai toka vakalailai, baleta o Navuso na qele levu. Na drill qo vei ira na high school, sa tekivu sara tiko ga me ra raica tiko ira na gone ko ra curu yani na fomu 3. Se me ra gole vua na ka e vakatokai na academic, na vuli vakavakasama. Se sa ra gole ga me ra sa tara. Kena ivakaraitaki, e lewe vica na gone ko ratou sega ni rawata na fomu 6, sa ratou lade yani qo vua na agriculture. Ui. Kena ibalebale, e rau veisucumi, rau veisucumi, rau veisemati. Vakavinaka sara na Navuso Methodist High School kei na Navuso Agriculture and Vocational Training Centre. Sa dina. Dua ga e kila ni sa yacova na fomu 6, sa yaluyaluyalo na nona vakasama, na kila ka vakavuli. E sa tukuna ga mai vei keitou, keitou sa via lako na agriculture, vua mai tagane, gole sara i ke. Vakayagataka na ligamu, baleta na agriculture. O koya e 75 na pasede na tara. E 25 ga na pasede na vakaloloa. Sa dina. Ia, qai o raica tiko. Ni vaka e levu cake na nomu tiko va na vuli tara, e vakalailai tiko ga na nomu vuli na vavalolo. Koya levu na gone Viti ra marautaka na bula. Ia, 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 ia. Qai ratou dabe va na classroom e dede, sa ratou lala mawa. Ia, ia, ia. Ia ni o raici ratou, vakavulici ga vaqo vei ratou, cakava qo, cakava qo, vakasuai sara, cakava sara. Dina sara. O na raica na gone Viti e duatani o koya va na yasana. Ia. Ia, koya na vanua tale ya sa raica tu o Navuso. Dina. Ia, sa tekivu ni daru veitalanoa tiko qo. O Navuso sa cici sara tiko vaya. Ko ira na lutu mai na form one, o ciqomi ira na agriculture. Sa dina. E? E dua na veisemati sa toka qo. Sa ra tekivu raica tiko mai na gone na nodra toro cake mai na fomu tolu qai ra curu yani, sa ra raica tiko ira na belavu, raica tiko na bai ni vuaka, raica tiko na bai ni toa, a ra raica tiko na vakarau ni tei kakana draudrau. Sa ra rawa ni ra kila sara tiko ira. Qo dua na ka dina, kevaka au sa sega ni rawata qo, au na lade ke. Dina sara. E a sara na vuna au marautaka kina na rai, sega ni dua na ka yaco vakacalaka. Kena mai lako me agriculture, me high school o Navuso. Ia, noqu gauna ni mai veiqaravi qo, au sa laveta tale mai vakaukauwa na agriculture. Sa dina. Ia, baleta me rawa ni vukea na fomu tolu. Nona toka vakabalavu Navuso, me sa na cakacakataki koya tale ga. Sa sega ni rawata nona vakasama na ka e vakatokai na academic achievement. O koya sa na lako o koya va na hands on practical. Sa dina, sa dina. Dua na wekada qo, ni bula vinaka kemuni. Se bera ni vakarau na wekada ena vuku ni veiciqomi. Bau vakavei tu na intake ena yabaki qo, mai na kena dau gadreva, kei ira era yaco yani. Ni bau talanoa mada vei ira na vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu ni mai na yabaki qo keitou sa tataqedredre na levu ni gone. Sa dina. Ia, keitou sa mai sogota koso. Baleta ni sa sega ni veiraurau tiko na neitou bure. Dina. Yabaki qo sa rauta sara ni 65 na cauravou mai na veiyasai Viti. Era sa curu tiko qo na vuli tara na teitei, susu manumanu kei na bisinisi. Sa dina. Neitou bure sa oso kece vakadua. Me yacova mai na vula sa oti. Au sa taura tiko na qiri vei ira kerekere tiko mai, au sa tukuna vei ira sa rawa ni yabaki vou. Ia keitou sa vakasaga tiko qo so na veivuke me tara vakalevu na neitou bure. Me rawa ni keitou ciqomi ira tale ga na gone yalewa. So tale mada na gone yalewa sa kerekere tiko mai. Oi. Ia, na neitou ituvatuva na yalewa me curu. Baleta me rawa ni vukea ira na yalewa sa ra vakadinadinataki ira tiko e Viti e vuravura. E rawa tale ga ni ra vakayaco ka na kena vakayagataki na qele. Dina. Ia me ra mai vulica, e? Me ra mai vulica. Ra vakarautaki na kena itovo, na kena vakayagataki na gauna. Au vakabauta e sega ni dua na duidui e tiko. Na rai, raica tiko Navuso. Noda sega ni vakaduiduitaki ira na marama na kena vakayagataki na qele. Dina. Na so na marama na vukea tale ga na vakatorocaketaki ni qele. Vakauasivi tale ga na kena vakabulabulataki na rawa ka vakaiyau ni matanitu, e? Dina sara, turaga talatala, bau vakavei tu na ituvatuva ni tuvalaka ena dua na siga ni veiqaravi? Tarai ira mada na tiko voli ena koro Monisei kei ira na gonevuli era mai vuli tara tiko. Vakalevu ni na ituvatuva, ituvatuva ni koronivuli Curibure. Sa dina. Ia, yadra vakamataka. Na veimama ni 4 au sa yadra. Caka na lotu. E oti na lotu, veimama ni 5 au sa tekivu werewere tu. Sa dina. Io, o sa. Dua tani ga o ratou na caka katalau. Dua tani na caka katalau. Oi. O caka katalau sa tu ga ko caka kedra katalau. Sa dina. Ia, e saumi tiko ena itikotiko me vakasaqa. Sa dina. Qai lesu ga e vica na gone me ra veivuke vei rau na saumi. Sa dina. Kena vo, sa ra cakacaka, sa ra werewere, ra teitei. Oti ya sa qai ra mai sili. Dua tiko na aua na nodra cakacaka na mataka lailai. Ra qai mai sili, sa qai ra katalau. Oti na katalau, ra lade na va na vuli o ira na fomu tolu ki na ono. O ratou na agriculture. O ratou dua na macawa, dua na kalasi i loma, dua na macawa, dua na kalasi i tuba. Oi. Ia, baleta me caka ga me dua ga neitou classroom. Ke balebale dua na first year, se o na matai ni yabaki, ke sa ratou lade va na classroom na macawa oqo, karua ni yabaki me tiko na, era wase. So biu va na bai ni toa, so biu va na dairy, so biu va na piggery, so biu va na vegetables. Me sa ra cakava sara toka ga vakataki ira, me ra kila na kena icakacaka. To know the skills and technique, e? Io, koya kila, ka kece e vakaicakacaka. E sa sega ni vakaicakacaka dua na ka, ia sa na tarava mai na sakubeta na sega, e? Io, ko qo, o ira na gone, Era biu tiko vaqo me ra kila. E sa lako tale tiko mai na nodra digidigi. E oti e tolu na yabaki, au sa ra tukuna mai vei keitou. Au sa vinakata meu susu vaka, baleta na kena kila sa tiko vei au. Dina. Io, sa na tukuni mai vei keitou. Keitou na qai test-taki koya, na vola mai o koya na kena pepa, na kena test, na cakava kece mai vei keitou. Keitou na qai monitor-taki koya me sa gole i tuba vata kei na nona vuaka. Io, ni na veivakarautaki ya, ena qai dina kina na teitei. E dina sara. Ena qai dina kina na teitei. Kevaka e tou solia vua dua na tiki ni pepa, tou vakavinavinakataki koya ni sa rawata na nona vuli. Dina. O koya na nona gole ga, e vakabira tu e dua na vanua. Seute tale vale dua na vanua, e? Na volivoli tukutuku rogorogo vinaka, turaga na italatala, ena noda gauna ni Vakekeli ena Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, saravi tale tu ga ena FBC TV. Ena noda gauna ena Vakekeli ena Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, saravi tale ga na FBC TV ena sigalevu edaidai. Kila ni rogorogo vinaka tiko na italanoa mai Moinese, da vakavinavinaka kina vakalevu ni rawa meda mai veirogoci domo, ka rawa tale ga meda na kila na veika e yaco tu mai Moinese ena gauna sara ga oqo. Mai vakamacalataki kina na iliuliu ni koro ko Moinese, na italatala Malakai Tuikadavu, ena noda gauna oqo ni Vakekeli. Ia, na italatala, me yacova mai na gauna oqo, so ena vakatataro tu se sa vakaevei tu o Moinese, vakabibi ena veika sa tiko rawa. Na bulumakau, na vuaka beka, kei na veika sa teivaki. Rawa ni dua mada na nomuni itukutuku lekaleka. Vakalevu Nemi, au na taro qori au sauma tiko noqu vakavinavinaka e Viti. Na veitabacakacaka ni lotu era sa kauwaitaka tiko mai na isolisoli era a kerei kina, e? Ena Bose o Viti. Me yaco mai na gauna oqo sa 196 na bulumakau. Sa dina. Sa tiko Moinese. Keitou takete tiko ena 350 na tinatina ni bulumakau. 196 ya na sosoqoni kece, na yadru, na steer, e. Oi, oi. Ia, na takete tiko me 350 na bulumakau e loba dua na siga. Tinatina. Tinatina. Me te loba na tinatina. Me loba na tinatina. Sa dina. Ia, ni o tarogi tu mai vei au na wiliwili, kena levu kece 196. Sa dina. Na tinatina keitou lobaka tu na gauna oqo e 79. Se lailai sara, e. Keitou saga tiko me 350. Baleta na sucu na bulumakau e loba na mataka, yakavi. Dua na tinatina koya rawa ni supply-taka tiko koya 12 na lita. Oi. Dua na gauna ni loba se dua na siga? Na average e so e 10 sara na lita dua na siga. Oi. E? 10 na lita na mataka, 10 na lita na yakavi. Oi. Ia. Kevaka e tauri vaka kena $1 1 lita. Dua na bulumakau sa nona solisoli tiko dua na siga e 20 na dola. Sa dina. E? Sa lailai o ratou na draivataki taxi tiko. E dina. Ia, qai vakasamataka e 350 na bulumakau. E? Qai ratou ya 20 na dola dua na siga. A tamani soli rau. E tamani soli. Io, koya au tukuna tiko ni cakacakataki vaya. Me biu vei ira ivavakoso me ra kila, me ra vakauqeti me rawa ni ra veivuke mai, e. Dina. Baleta keitou tekivu sara ga na sega. Sa dina, sa dina. Ia na gauna oqo, vakavinavinaka vei ira tabacakacaka ni lotu. O Wesele era sa veivuke mai. Se wale ni tabacakacaka ni lotu, so sara ga na tamata yadua. Oi. E dua na turaga koya volia sara ga e lima na bulumakau. Nona cau na lotu. Sa dina. Io, koya kevaka ra vakarorogo tiko mai na veitalanoa oqo ira na noda. Sa ra kauwai tiko eso ena veitalanoa sa caka oti tiko, na veitarotarogi, na itukutuku, na pepa. Au vosa kina na Bose o Viti. Na ka oqo na ka ga ni noda tu vata mai da cakacakataka vata. E dina sara. Ia. Da caka vata, me kua ni keitou cakava tiko o keitou. Baleta e tiko kina na masaku. E dina. Me keitou, me da cakava vata, ni noda vata kece tiko ra. E noda vata kece tiko, e? Cavuti kece tiko vei keda, e? Dina. Koya au vakavinavinaka tiko na veitabacakacaka, sa rauta ni 37 na bulumakau sa soli mai. Oi. Mai na veitabacakacaka, sa dua toka na wiliwili levu. Sa dina, turaga talatala, daru taura mada na noda wekadaru qo. Ni bula kemuni. Io, ni bula, ni bula, drau bula vinaka sara. Io, sa tou via lako me lako na tolu veitalanoa ko ni sa ni kena qo. Au via vakataro tiko ga. Na kevaka ena vinakati me curu e dua na gone na tabana ni teitei. Na dausauti na laurai me sa rawata kina na veika vakavuli kei na veika vakakila vakatikitiki. Na bera ni vakadonui me vale ni koronivuli. Vinaka vakalevu kemuni. Ituvatuva e tiko na gone me sa teitei rawa tiko mai na koro. E mai vakaraitaka vei keitou ni sa tea rawa tiko mai 1000 na yaqona se 1000 na dalo. Me vakadinadinataka tiko mai o turaga ni koro na fomu keitou na vakauta yani. Sa dina. Sa rau na itubutubu, e. Me kua ni na gauna oqo keitou se dolava ga. Baleta ni keitou se qai tekivu kina, ia keitou sa virikotora dua na ivakarau. Ke sa fomu 5 se 6 se 7. Rawata tiko me vakadinadinataki koya tiko mai na koro na ka e tea. Na gauna oqo keitou na qai mai drilitaki koya ga vakaituvatuva. Vaka kena vakasama. Vakasama. Rawa ni vukei koya me qai lai vakacabotetaka. Baleta na nona iteitei. Ni katolu nona yabaki o koya na dua na vula i na koro, dua na vula yani vei keitou. Ya na katolu nona yabaki, final year. Oi. Ia. Me keitou na lai raica. Ya na kena sagai sara na gone oqo me teitei. E vulica o koya na kena, ni o koya rawata na nona bula mai na qele. Ia keitou na mai vakatakila kece vua na kena sala. Keitou na vukei koya tale ga ni oti nona vuli. Ia me tiko rawa nona iteitei ni bera yaco mai vei keitou. Dina. Me kua ni keitou mai qaramitaki koya vaka dua na katavila warai na kena idini. Kena waiwai, e. Da qaiqai ena masaku. E dina, dina sara. Io. Dina sara. Ni na mai sagai ga, o ira tolotolo ra, o ira ni kila tiko. Io, o ira kila tiko. Vinaka vakalevu na itukutuku rogorogo vinaka ena vuku ni veivakadeitaki ena noda gauna qoka. Bau vakaveitoka na teitei mai Monise na veika sa bau tei toka na loma ni qele kei na tabana ni piggery, na poultry. Vinaka vakalevu ni na teitei, o ira kece na gone ko e 65 ra intake-taki na agriculture. O ira qo ra yadua kece na teitei. Sa dina. Na nodra takete na yabaki qo me 5000 na dalo dua na gone. Sa dina. Au vakasamataka na tabana ni teitei. Ia na teitei a sega ni cakava taudua na gone ya. Sa tu na nona group e lewena. Sa tiko tale ga na nodra vavulici na sosolevaki, me ra solevaka. Tiko na nodra loga ni jinja. Tiko na uvi. Sa dina. Tiko na tavioka. Sa sagai qo me na kerei na tabana ni teitei na sori ni kakana draudrau. Baleta ni sa toso tiko. Ia, dina. Qo ko na nodaru veitalanoa tiko qo, ori dua na vaka se dua na ituvatuva lala. Qo dua na ka sa caka sara tu ga, sa dina. Sa vusolo sara tu ga qo ira na gone. Au marautaki ira tiko na gone qo, ni levu na gone qo ra gole mai na koro. Sa dina. Ra gole mai na yatu Lomaiviti. O CBM kece. Cakaudrove, Bua, Macuata. Dina. O ra sa tu qo na kena gone na vuso agriculture. Vei keda qo e Tailevu, Naitasiri? Tailevu, Naitasiri sa tiko e vica. Sa dina. Ia, e vaka e berabera tiko na kauwai ni yasana vakaturaga o Tailevu vata kei Naitasiri na koro qo. O ratou na kena vo. Ratou sa ciciva sara tiko mai na vuli qo. Sa dina. Au dau vakaraitaka tiko ni me kedatou Tailevu, Naitasiri sa dau buno sara tu na ose, sa buno tu, e, sa oca tu na ose qai tou vodo yani, e. Dina. Qai dau kuitalai koya tiko sa oca. Gauna qo, o ratou na CBM, au marautaka vakalevu na nodra kauwai tiko mai na gone mai Cakaudrove, Bua, Macuata. Ra vosota tu qo na koronivuli. Vinaka vakalevu. O ratou na nodatou na colo sara mai Naitasiri, o ratou mai Monasavu. Sa dina. O ratou mai Naqelewai. O Nabobuco. Nabobuco. O ra gone mai Nabobuco sa ratou tiko qo. Au sa raica tiko na nodra marautaka tiko na gone. Matai na tiko koronivuli. Kei na nodra sa raica sara tiko ga o ira na ka dodonu me ra cakava ni sa ra gole i tuba. Vinaka vakalevu turaga talatala, totoka na ivakamacala. Ni sa na vakarau veitobu e koso gauna ena nodaru gauna qoka ni veitalanoa. Ni cavuta mada ga eso na nomuni itukutuku ni gadreva mo ni na vakavinavinakataka. Sa na muria tale tu ga na nomuni itukutuku ni veivakauqeti kei na veivakadeitaki me baleti Monise ki vei ira na vakarorogo tiko mai, sarasara tale tiko ga mai na noda gauna. Vinaka vakalevu ni me o Navuso na koronivuli lotu. Vakabibitaki na veivakarautaki vakalotu vei ira na gone era mai vuli teitei. Na tiki ni Vola Tabu sa da kila tiko, sa sega ni tara na vale ko Jiova, roca wale. Ya na yavu levu. Na nona mai vakarautaki e dua na gone me rawa ni lotutaka na nona dauteitei. Sa dina. Me lotu tiko o koya, me kila tiko na Kalou. E rawa ni qai, ya na cicivaka kina vakavinaka na vuli koya mai cakava, e. Na yavu tu sara ni vuli teitei qo, ya na veivakarautaki vakalotu. Na ivakatovo, na ivakarau. Kevaka o kila tiko na sere, ko Moe Naseu mai Tawana. Sa dina. E? Sa dina. Mai noqu koro ga ni vuli cakacaka. Mai vulica kina na itovo kei na ivalavala. E sega ni yali ya. Tiko, e yavu tu tiko ni nodra vakarautaki na gone. Me ra kila na Kalou, ra kila na itovo kei na ivalavala, ra kila na gauna ni yadra, ra kila na gauna ni cakacaka, ra kila na mosi, ra kila tale ga na katakata ni siga. Na veika kece ya sa oti, me ra vakavulici tale ga vei ira na ka na ra qai sotava. Ya na ka dina koya e veivakarautaki tiko kina o Moinise ena gauna qo. Ia vei ira na noda ra vakarorogo tiko mai, o Moinise sa toso. Vei ira era via kerekere na yabaki vou na vuli tara na teitei, sa rawa ni ra mai taura fomu. Ia na gauna oqo sa sogo, sa sinai. Sa qai rawa ni sema na yabaki. Sa rawa ni o qai sema mo mai yabaki dua na yabaki mai oqo. Ia mo na curu koso mai, sa warai na vanua keitou vakotori iko kina. Oya na ka e tiko, e sa via tukuna tiko Nimi, ni vuli qo sa vakauqeti ira na gone. E dua ga na ka bibi mo cakava dua na ka me ra vakauqeti kina na gone. Kevaka sa tiko rawa kina na veivakauqeti, sa dodonu me tokoni, sa dodonu me yavalati, vakalevutaki. Cakacakataki sara. Cakacakataki sara vakaukauwa. Baleta ya na bula kina o Viti na veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu sara na itukutuku rogorogo vinaka, da vakavinavinaka vakalevu na italatala Malakai Tikodavu ena noda gauna vakarautaki ni Vakekeli ena noda gauna oqo, ka ni qai namaka tale mai na noda gauna vata vaqo ena macawa ka tu mai.